Woni président de la commission affaires économiques et développement durable à l'Assemblée nationale. Ils ont très travaillé à votre nom. Parce que CNT représente le peuple de Guinée, si je ne me trompe pas. Le travail que vous avez demandé à CNT, ils ont voulu vous faire la restitution, ce que vous les avez confié ici, ils ont voulu vous faire la restitution. Ensemble, vous allez voir ce qu'il faut amender et ce qu'il faut changer. Donc, je demande à tout le monde d'être attentif pour que vous compreniez les messages qu'ils vont véhiculer. Souvent, on dit, la loi, la loi. Les gens parlent la loi, mais ils ne savent pas ce que c'est que la loi. Et aujourd'hui, leur mission, c'est de faire comprendre à tous les Guinéens le travail que vous les avez confié. Il faut que les Guinéens sachent leur droit pour éviter beaucoup de choses. Donc, une fois encore, merci beaucoup. La notabilité de tout ce que vous êtes en train de faire à Dalaba par rapport à la paix, la quiétude. Je suis témoin de ça. Que Dieu vous donne longtemps en bonne santé à Dalaba. Et je vous prie de continuer sur ce lancer. Ne soyez pas fatigués. Ce que vous faites, vous faites pour Dalaba, c'est pas ma force, c'est avec vous. Donc c'est ça que je voulais dire avant que l'honorable ne commence ses exposés, tout en leur souhaitant encore une fois de plus bonne arrivée à Dalaba. Ils sont la bienvenue. Et Dalaba est entière à leur disposition afin que la mission soit accomplie. De la délégation qui m'accompagne, vous transmettre très sincèrement les salutations du président du CNT, le docteur Dansa Kourouma, et les salutations des 81 conseillers qui composent le Parlement de la Transition. Nous sommes ici mandatés par le CNT, l'organe de la transition, pour venir présenter à la population de Dalaba le contenu de l'avant-projet de la nouvelle constitution. Il vous souviendra, monsieur le préfet l'a évoqué, à l'entame de notre travail, en notre qualité de Parlement de la transition, selon la charte de la transition, dans son article 56 et qui se poursuit à l'article 57 pour les missions de l'organe législatif de la transition, une mission première, celle de rédiger et de soumettre au peuple de Guinée une nouvelle constitution. Et cette mission corrobore parfaitement avec la vision du président de la République, le général de corps d'armée, qui passe maintenant en général d'armée, qui est président de la République, à sa prise de pouvoir le 5 septembre, il a promis aux Guinéens une constitution que nous allons écrire tous ensemble. Donc, ce motif, c'est cette vision qui nous a poussés à venir consulter les populations guinéennes à l'entame de notre mission en mars 2022. Et effectivement, on est venu à Dalaba pour poser des questions demander les attentes et les recommandations de la population de Dalaba par rapport à cette mission qui a été confiée au CNT. Donc, au retour à Conakry, nous avons synthétisé l'ensemble des attentes, des orientations, des recommandations. Nous avons édité des lignes directrices. Et sur ces lignes directrices, nous avons invité l'ensemble des forces vives de la nation. Je vais parler des partis politiques, la société civile, et je vais parler également du gouvernement, le CNRD. Nous avons organisé des plénières de consultation également de ces entités pour les présenter les attentes des populations, pour qu'ils puissent se prononcer sur leur volonté, leurs aspirations par rapport au contenu de la nouvelle constitution. Suite à ces plénières, nous avons également invité les experts sur le plan africain et sur le plan guinéen également, parce que nous avons des juristes rompus à la tâche. Nous les avons présenté le résultat de toutes ces consultations. Ils se sont prononcés là-dessus. On ne s'est pas limité à ça. Nous avons fait ce qu'on appelle des voyages d'études. Nous avons observé l'histoire politique de la Guinée. Nous avons tiré de tout ce qui est bon dans nos anciennes constitutions. En ce moment-là précis, nous avons décidé de voir ce qui se passe ailleurs. Donc nous avons fait un benchmarking au Rwanda, au Bénin, au Ghana et le Cap-Vert. Bref, nous avons visité une dizaine de pays. Nous avons regardé leur constitution. Nous avons fait des études comparées. C'est suite à cela que nous sommes parvenus à l'avant-projet que nous allons vous présenter ici aujourd'hui. Donc, l'avant-projet que nous allons vous présenter est le résultat du travail des 81 conseillers. Donc, la mission que vous nous avez confiée en tant que représentant du peuple. Donc, vous nous avez demandé à la consultation que souvent des gens viennent vous consulter, mais ils ne reviennent pas pour vous présenter les résultats de ces consultations. Et nous avons transmis cette attente, ce qui explique aujourd'hui la volonté du CNT à venir vers vous et vous livrer le contenu de ce travail, pour que ce travail soit également le vôtre. D'abord, connaître le contenu et se prononcer sur le contenu, apporter ses contributions sur ce contenu. Donc, l'objectif recherché, c'est l'appropriation de l'avant-projet par l'ensemble des populations guinéennes. Parce qu'il s'agit de notre loi mère. Il est extrêmement important que tous les citoyens guinéens aient la même vision de cette loi mère. Donc, si nous sommes venus ici, c'est justement pour se livrer à cet exercice-là avec vous. Et comme dans la salle, nous avons besoin de traduire ce que je viens de dire en français, parce qu'il y a des cadres des services déconcentrés dans la salle, nous allons utiliser les deux langues. Mais c'est pas limité. Mais on nous a signalé que la majeure partie des participants dans la salle comprennent soit le français ou le pulaar. S'il y a d'autres langues, on peut ajouter. Haddi, menen ɗoo men diisondiri fii yo en ndenndondir, fii yo en nanondir, yo en suɓo haalaaji ɗiɗi. fii ndee mojobere men ɗoo, ngal dental ɗoo. Haray non, men eɓɓi yo en ɗenɗondir e haala français e pulaar. Ko homɓe jaɓi? Jaɓuɓe yo townu junngo. Ah, donc la même majorité se dégage. Merci beaucoup. Donc, avant de passer la parole pour la traduction en pulaar, je voudrais, au nom de ma délégation, remercier très sincèrement les autorités préfectorales, en premier le préfet, remercier les sages de Dalaba, la jeunesse de Dalaba et les femmes de Dalaba par rapport à l'accueil chaleureux qui a été réservé à ma délégation. Donc, nous vous remercions au fond du cœur. Merci. Fii mun ɗoo e dow teddule e needi e polgal ko arti ka men kon. O hollitii ɗoo de wonndema hiɓe seenii ka men. Hinaa non tanaa woo. Ko ɓe adorta ko weltanagol préfet e maire e jamaa Dalaba on fow, battane teddule ko ɓe heɓi kon, e jaɓɓo, e moosaneede, e jalaneede, ko Dalaba waɗani ɓe kon, ɓii ɓe hewti ɗoo. O maaki wonndema ko fii yo en heɓu sariya heso mo laatinten ngurndan leydi men ndin fow e nder duuɓi arooji. Kono tawi ɓe waawataa hottaade tun, ɓe inna awa jooni ko huunde kaari woni sariya on. Ko honno ɓe gerdi? Ka aranoo en fow eɗen maanditii koy, ɓe seenino ka men ga. Ɓe wi'i duuɓi ɗiɗi jooni, maa duuɓi ɗiɗi e feccere. Ɓe hewti ka men ga, ɓe inni ɓe faalaa e ɗun laato. Ɓe inni jooni non, no ɗun laatorta fii yo nafu leydi ndin fow, ko anndugol taw ko honɗun faalaɗen. Ko honɗun tanƴiniɗen sariya men on nafiray leydi men ndin? On tinii si sariya ƴettaama, sariya no hejji wonɗo woo wonɗo. Ɓe holli en, yo en hollu ɓe taho, aranun, ko honɗun faalaɗen, ko honɗun maaporɗen. Ɗun ɓe ari. Yewta piiji buy. Ɗon anndi goɗɗun ɗun ka permanence ɗoo waɗɗen. Goɗɗun ɗun ka université too waɗɗen. Tummbondiren, yeetiren ɓe ko honɗun miijiɗen. Ɓe yahi. Ɓe mooɓindiri ɗun ɗon fow. Ɓe suɓi goɗɗi e nder majji. Ɓe tawi ko jamaa on fow fotti e mun kon, ɗun ɗoo yo waɗe feere. Ko jilɓi kon kadi, ɓe yiltii, ɓe arti, waɗɗen ko wi'etee kon assise. Tummbondirɗen kadi. Ɗen tummbondirɗe kadi, ɗe hitti moƴƴa. Jamaa on fow hittini fii majje moƴƴa moƴƴa. Taskaa kadi. Wurtaa kadi. Ko woni ton ko aadini kon ittaa. Ko hawranta kon wattaa. Ɓe immii ɗoo kadi. Ɗun non ko so wi'aama ɗoo, ko ka nder leydi ga. Fewndo ɗun wattee Dalaba ɗoo, no waɗireede non Sigiri, no waɗireede non Zerekore, no waɗireede non Boke, no waɗireede non Tuge. Ɓaawo ɓe tummbindiri ɗun ɗoo fow kadi, ɓe ruttii Konaake. Ɓe tummbondiri, ɓe ndaari ɗun ɗon haa moƴƴi. Ɓe inni, awa, ɗun ɗoo ko fii men enen, yeru ko annduɗen kon, en 81. Wi'aaɓe jooni no jooɗii ɗoo e innde député yaagal. En jooni non, no woodi kadi jannguɓe moƴƴa, tele makko fewti sariya. Ɓen no ka leydi men ɗoo. Alla waɗi ɓen non kadi yiitidaa. Ɓen non kadi ɓeydi, ɗuyti, ɓeydi, ɗuyti, haa ɓe inni ɗoo feppi. Ko onsay non CNT men on, suudu jooɗiindu ɗoo, no golla innde députéɓe ɓen, ɓe yaltino onsay. Ɓe yahi e leyɗe kawtalje men e leyɗe woɗɗuɗe. Ɓe lintii ɗoo naane wano leyɗe 10. Goɗɗe ɗen ko Faransi woni gollirde. Goɗɗe ɗen ko Ingiliisi woni gollirde. Goɗɗe ɗen ko Portugal, laaminooɓe ko ɗum ɓe woni gollirde. Ɓe yahi ɓe yiidi e ɓen ɗon kadi. Ɓaawo ɗum ɗoo fow yiitidaama, ɓe waɗi non jooni, jooni ɗum ɗoo fow jogondiri, hawri, feppi e anniya jamaa men on. Kono goonga, no Alfa Abdoulaye maakiri non jooni, no woowa areede lanndee hoote golle, kono artirtaake ko lanndaa kon. Ɓe tawi kamɓe, yo ɓe yiltii kañum, ɓe arta, ɓe hollita en haa fewndo ɗoo ko honɗum ɓe heɓi feere mum. Awa, jooni non, fii ɗum fow yahaama, araama, yewtaama, ɗaɓɓoyaama, ƴoogoyaama, tummbondiraama, tesaama, tesitaama, haa wayi wa si laaɓii. Kono haa jooni yo ɓe ar e men kadi fayi. Ɓe ari e men kadi, ɓe holla en kon ko ɓe tanƴini jooni, ɓe wesii laaɓi. Kono fii ɓe wesii laaɓi, ɓe hoolaaki laaɓi. Ko enen jamaa on anndi si laaɓi. Jooni ɓe ruttii ka men ga. Ɓe jeeji en. Hara gooto ɗenƴaaki, gooto hulaali, gooto aamaali. Kala ko ɓe holli en ɗoo tawɗen no febbi, ƴetten. Ko tawɗen wonde kala yahaama, araama, yewtaama, tesaama, tesitaama, si tawii no woodi ton ko jilɓi. Haray ko yeru ɗum ɗoo woni ko mi maanditi, ko Docteur Alpha Abdoulaye, honorable on holli ɗoo kon e innde délégation. Si wanaa ɓe ɓanginii tun wonde ma ɓe weltanike Dalaba, ɓe weltanike ɓee koohooɓe tummbondirɓe ɗoo, no ari teddingol ɓe e heɗagol ɓe e wallugol ɓe no golle ɗen gasi. Haray non hiɓe yelii yo Dalaba tawe e wallitiiɓe, yo oo sariya ko ɓe faalaa yo laato ɗoo ka leydi wen, yo ɗum, yo Dalaba wallu no polgal heɓora e nder mum. Ɓaawo ko honɗum wona gereede? Ko si ɓe gaynii ɗoo jooni, ɗum ɗoo fow tummbondiri haa peppi, ɓe yahay kadi ɓe yurnitoo. Fewndo ni, honorable Dansa Kourouma no Foore. Ko on woni président CNT on. Woɓɓe kadi no nokku goo. Lagine fow fewndo ɗoo ko ɗum ɗoo fewndi. Si ɗum ɗoo tesitaama haa gasii, ɓe seedoto kadi Konaakiri. Ɓe inna non jooni ko haaldunoɗen. Men wattii ko maakunoɗon yo watte kon. Men ittii ko maakunoɗon yo itte kon. Jooni non ko homɓe jaɓi? Ko on say ɗum wiyetee référendum waɗee. Ɓe artira non on say kay joyi koy ɗiɗoy. Hii, menen men jaɓi ko oui. Ɗoo, menen men jaɓaali ko non. On référendum no waɗoyee. Si on référendum waɗoyaama, tawi ko jamaa ɓurɗo ɗuuɗude on inni hii, jaɓi o avant-projet. Ah, o ɗi iwi wa wona projet. Wonti projet. Projet on hollaama jamaa on. Jamaa on newni woti, ah, on say woni sariya. Ko on say non wiyetee constitution Lagine on jooɗike. Si wonaa on faawi, ko ɗum ɗoo mi maanditi, on acca hakke. Allahumma salli ala. Toutes les sociétés dans le monde, pour que cela puisse aller de l'avant, il y a des règles. Quand des musulmans se retrouvent, il y a des règles. Quand des chrétiens se retrouvent, il y a des règles. Quand des chefs coutumiers se retrouvaient avant, du temps de la chefferie coutumière, il y avait des règles. Donc on n'a vu nulle part une société évoluer sans des règles de participation et de vie en commun. Merci beaucoup. Diina kan daroo ka ka woopitataa. Ko on no wona non jooni, hara adi jooni, ari ko ka wi'etee ɗon laamu, fayda ko ɲaa laamu doole. On no woni ɗum. Ko woɓɓe no laami, woɓɓe no laama. Société civile. Hari on saa'i sifondirtaake toode. E saa'i, hari wano leydi Dawme, wano leydi Fuuta ɗoo, wiyano onen, hari ko Fuuta Jaloo wiyetee ɗoo de. Taariika Fuuta on no ɓangini, hari on saa'i sariyaaji no ɗoo, ko fewti Fuuta Jaloo on. Hay porto ko hewtata ɗoo de, ko tawde leydi ndi wondi e sariya men. Wano lottondiral Alfaya e Soriya, maa ko homɓe diiwe honɗe, maa ko misiddaaji honɗi, ko homɓe laami, ko honno ɓe laamorta, ɗum fow hari no woni sariya. Ɗum ko fewti kon Fuuta. Wano nokku goo kadi, wano leydi Dawme to, hari ton kadi ɗum no woodi. E leyɗeele goo kadi, ɗe ɓe lintaali ɗoo ɗen. Jooni non, ɗum ko fewndo on saa'i non. Ɓaawo iwaama e ɗum, jooni non ko haldi fotti on wondi e doole. No wi'ee démocratie. Hara ko jamaa on woni ko laami. Jamaa on laami fii no jamaa on wonira e jam. Awa on démocratie si fewndike kadi, haray bee si yiitida. ndaaree ko sariyaaji honɗi waawata wonde hakkunde jamaa on. Ko woni, ko ɗun woni seenayee maɓɓe on ka men. Haray, jooni no tippa e ɗun ka tawetee fii yo sariyaaji ɗin ɲiiɓu. Ko yo jamaa on anndu ko honɗun woni ɗin sariyaaji. Ko honno ɓe anndirta ɗun? Go'o go'o, kamɓe on ɓe arii e men, ɓe lanndike en ko honɗun woni maaba men. En hollitii ɓe, ɓe ruttike, ɓe artii kadi. Fii yo en ɲinnu sariya, ko honɗun woni sariya? Ɗun ɗoo hiɗa foddi e ɗun ɗoo. Ɗun ɗoo an kadi hiɗa haani waɗde ɗun ɗoo. Jooni non ɗun ɗoo ko an jeyi. No haani ka henndoɗaa ɗun ɗoo. Ɗun ɗoo, ko ɗun ɗoo haanɗaa an kadi jaabaade leydi ndin. Droit et devoir. Jooni si ɗun ɗon fow laatike, haray wonii sariya jamaa on fow. Haray ko ɗoftagol hikkii ɗon. Donc, suite à la tradition, nous allons passer à la seconde diapositive et rappeler ici une autre nécessité qui a poussé à rédiger cette nouvelle constitution. Il vous souviendra qu'il y avait une constitution de 2020. 2020, nous avons connu un référendum qui a changé la constitution de 2010. Et le changement de cette constitution a créé beaucoup de conflits, a creusé beaucoup de fossés entre les sociétés. Parce que tout simplement, les citoyens guinéens aspirent à la démocratie. Les citoyens guinéens aspirent à une constitution durable qui résiste au temps et à la tentation des hommes. Les citoyens guinéens aspirent à une constitution qui cadre parfaitement avec les principes démocratiques, à savoir l'alternance du pouvoir. C'est pourquoi, aujourd'hui, pour aller dans le sens du respect des engagements que le général Mamadi Doumbouya a pris le 5 septembre, on organise une démarche participative et inclusive dans la rédaction de cette nouvelle constitution. Et ensuite, je pense que le doyen l'a dit dans son narratif de début, on pouvait passer à la diapositive suivante. Aujourd'hui, suite à cette démarche participative, l'aboutissement sera l'adoption de cette nouvelle constitution par référendum. Mais avant, je voudrais préciser, il l'avait déjà dit aussi, que nous sommes à l'avant-projet. C'est de l'avant-projet, nous allons partir au projet, et c'est le projet qui va être soumis au peuple pour l'adoption. C'est ensuite, suite à l'adoption par le peuple, nous aurons une nouvelle constitution. Donc je pense que cette partie n'a pas besoin de traduction. Je vais demander simplement au présentateur de passer à la première diapositive. Donc, cette première diapositive, allez-y. Manque les articles. Vous pouvez continuer. Bon, ou bien vous restez à ce niveau. Donc, je voudrais tout simplement... Non, revenez, revenez en arrière. Donc, cette diapositive commence par ce qu'on appelle le préambule. Et l'avant-projet de constitution que nous venons vous présenter est un avant-projet qui est structuré. Nous allons tout à l'heure vous présenter la première partie, la deuxième partie et la troisième partie. Mais avant de passer à ces trois parties, je voudrais m'arrêter un instant au niveau du préambule de cette constitution, qui est une partie intégrante de l'avant-projet de cette constitution. Le préambule qui est là fixe ce qu'on appelle des éléments de source de droit. Et tout à l'heure, nous avons évoqué l'histoire politique de notre pays. Nous avons parlé de la fierté que nous avons eue à travers les différents royaumes que la Guinée a connus, le royaume du Fouta théocratique, le royaume du Mandeng. Nous avons parlé, nous allons évoquer désormais aussi la lutte que nos ancêtres ont menée pour se libérer de cette parenthèse de colonisation de 60 ans que nous avons connue. Donc, c'est pour vous dire tout simplement que le préambule qui est une partie intégrante de la Constitution constitue le soubassement, si c'est pour un bâtiment, ou les racines de la Constitution, si nous schématisons, je sais pas, le doyen va me prêter le mot, avec l'arbre. Donc, si vous prenez l'arbre, vous avez les racines, vous avez le tronc, vous avez les branches, et vous avez les feuilles, vous avez les fruits. C'est ça, non ? Le schéma de l'arbre. Oui ou non ? Alors, si nous prenons l'arbre, nous schématisons notre constitution comme l'arbre, le préambule constitue les racines. Et dans ces racines-là, nous avons réaffirmé la fierté de la Guinée à dire non à la colonisation le 28 septembre 1950. Nous avons également mentionné tous les droits et libertés qui figurent dans les conventions qui ont été ratifiées par la Guinée. Nous avons également mentionné dans ces préambules-là la construction d'un État où règne la liberté, l'égalité, la justice, la gestion transparente et rationnelle de nos ressources naturelles et la lutte contre la corruption. Donc, je voudrais tout simplement vous dire, si j'ai évoqué des conventions, j'ai évoqué des traités, la Guinée ne vit pas en vase clos. Nous sommes dans un ensemble qui s'appelle le monde ou l'humanité. Aujourd'hui, à Dalaba, nous commençons à ressentir les effets du changement climatique. Oui ou non ? Le changement climatique avec le dérèglement climatique, cette année en Guinée, nous avons connu des inondations. Nous avons connu de fortes pluies. Et c'est ça qui explique les conventions que nous signons à l'international. Donc, notre constitution tire son substrat, sa nourriture de ces traités à l'international également. Alors, je vais tout simplement vous dire que notre avant-projet commence par le préambule, et le préambule constitue les racines de l'arbre de la Constitution. Innama yo woyte seeɗa. Ɓaawo ɗon waylitaama ko ɓurni wonno gereeji. Haa muraadu leƴƴi leƴƴi yaltiti. Haa muraadu partiiji yaltiti. Haa gere waɗi. Sonko waɗi. Hay fureeji waali. Ko fii yo ɗon faamo wonndema gasirtaa non. Ko ɗum waɗi, tawi non bee si jooni en heɓu constitution mo en fof handuɗen fottuɗen fii mum. Kono e anngal junnugol, arten tawo e misal. Sariya woo sariya, maa leydi fof leydi, no wayi wa leggal. Leggal no mari ka darii, kono darannde leggal ngal ko e ɗaɗi ɗin. Si iwii ka ɗaɗi, ara ka binndeere, yaha ka calɗi, yaha ka kaake, wonoya piindi, wonoya dimɗe. Kono ɗoo yo ɗoo fof wonu ko ɗaɗol ngol taw. Ko ɗaɗi ɗin jogii leggal ngal ka ngal darii ɗon. A ɗaɗi sariya on, ko ɗum wi'etee naatirgal ngal. Ɗoo ngal naatirgal ɗoo no wayi wa Faatiha on e nder Qur'aana. Ko honno naatirtee? Naatugol ngol e nder ɗaɓɓugol sariya on, ɓe inni go'o go'o ko en annditu adi jooni, Hari ko en jeyaaɓe. En kurkanonoren duuɓi 60 e junngo Porto. Kono enen Lagine, en suusuno wi'ude law, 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 en accidii nii ngal huuwondiral. Huuwondiral puccu e waɗɗotooɗo. Puccu ngun ko neeɓi o, ko neeɓi ko ngu waɗɗetee ngu. Waɗɗotooɗo on ko neeɓi o, ko neeɓi o waɗɗataake ko yo waɗɗo. Waɗɗen référendum 28 septembre 1958, Alla arsiki en hettuɗen hoonde men. Ko ɗun tun gaynata. Tawi bee si en ndaaru ka hettugol hoore men, yimɓe goo wonno ko waɗi hoore mun sadaka. Yimɓe goo kadi yalti, holliti jamaa on fow no faamira. Ko ɗun si wote on laatinoo 28 septembre wi'uɗen non, hettuɗen hoore men, iwɗen e njaggu Porto. Kono ɗun tun gaynata. Tawi, jooni non ka me'en ɗoo en, leƴƴi buy no gaa, konnguɗi buy no gaa, finaa-tawaaji buy no gaa, hay diinaaji ɗin no gaa. Si tawii non ɗun ɗoo fow ko yo won huunde wootere, bee si en haldu fottuɗen. Jooni, si en artii ka leƴƴi, woɓɓe no ton, ɓe Fulɓe, woɓɓe ko Maninkaaɓe, woɓɓe ko Soosooɓe, woɓɓe ka Kafoore to. Si en artii ka diinaaji, woɓɓe ko Katoliki, woɓɓe ko Julɓe, woɓɓe kadi no rewi kaaƴe e leɗɗe. Ɗun fow no ton. Si en artii kadi ka telen finaa-tawaaji, taway ɗon kadi buy no wondi e naamuuji mawɓe mun ɓen. Si tawii ɗun non fow wonay huunde wootere, haray taway bee si en yewtu fotten. Ko ɗun waɗɗen. Fii yo leydi men ndin wonu leydi fottundi, leydi weldundi, leydi ɓuttundi, leydi faalaandi yaarde yeeso. Awa e tippugol e nder ɗun ɗon, wi'uɗen tawa en gernu hettiɗen hoore men. Mo kala annda ko honɗun banno Aadama on haani wonde. Heɓen kadi aalaaji sariya. Woni hakkunde men enen tun, woni hakkunde men e ɗeya leyɗe. Fii non yo en wonu ɗun, hari bee si enen citoyen ɓe ɓen fop, mo kala e men anndu ko honɗun waawata wonde, ko nafata. Kala ko haaldaaka fottaa, haray ɗun ɗon wonanii en doole. En wakkilaaki non doole ɗen. Tawɗen kadi, yo en wonu neene gooto, yo en wonu baaba gooto, ɗun gasii woo si en yewtii en fotti. Ko ɗun woni neene muraadu ndun. Kono enen tun kadi en waawataa yewtude fotten, wonen enen tun en gaynii. Ko bee si en yuɓɓondira e leyɗe heddiiɗe ɗen. Jooni tummbondirɗen, enen gaa on en fottii, kono ko en fottu e leyɗe heddiiɗe ɗen. Ko ɗun ɗon woni ɗaɗol constitution. Je remercie le doyen par rapport à cette tradition. Je m'en vais désormais vous présenter la première partie. Tout à l'heure, je vous ai dit, la Constitution commence d'abord par les racines, les racines de l'arbre. Nous allons passer au niveau du tronc de la Constitution, donc le tronc de l'arbre. La base de l'arbre, la première moitié, si nous divisons l'arbre en trois parties, donc le tronc, la première partie qui constitue les pieds, c'est la première partie. Et cette première partie décline les éléments de l'article 1er à l'article 40. Et le contenu de cette partie est de fixer les principes fondamentaux de la République et surtout les droits et les devoirs des citoyens. On a dit ici que l'État est un appareil qui gère la vie de la nation. Le citoyen doit connaître la nature, le rôle et les composantes de cette entité qui le gouverne. Cette partie de la Constitution, qui est la première partie de l'article 1er à l'article 40, clarifie les principes fondamentaux devant guider les actions de l'État et de tous les citoyens. L'inclusion, l'égalité, la parité, La priorité de l'éducation, de la santé, la sécurité, mais aussi elle donne des aspects liés à la consolidation de la culture constitutionnelle. C'est la première partie. Elle décline tout ce qui est droit et liberté fondamentaux. Et c'est la première partie du tronc de l'arbre. Ko honɗum woni leydi ndin? Ko e hoore honɗum ndi jooɗii? Ko honɗum bannda Aadama on wonɗo e nder ndin leydi ɗon haani heɓude teddungal e mum? Ko honɗum o haani heɓude e polgal e tele makko fewndi leydi ndin kon? Ɗum non ittiri ka janngugol e ka jannugol, ka ñawndagol e ka ñawndugol e daɗugol e danndugol. No tewtii ɗon anndugol hii, min ko ɗum ɗoo leydi an ndin joganii. Min kadi ko ɗum ɗoo mi haani jonnude leydi an. Haray ka jumla kon ko ɗum ɗoo. Très bien. Donc, la diapositive suivante. Je préfère qu'on continue avec les trois parties. Après, on va parler les deux. Donc, la deuxième partie de cette constitution parle des institutions gouvernantes, mais aussi les institutions juridictionnelles et les institutions d'accès à la démocratie. Vous savez, dans toute constitution, il est extrêmement important de fixer les grandes orientations. La forme de la République, mais aussi les piliers de cette forme républicaine, à savoir les institutions gouvernantes. Et la nouveauté dans cet avant-projet de la Constitution est que désormais, dans notre Constitution, nous avons fait une structuration innovante. Avant, nous parlions simplement des institutions de la République. On s'arrêtait à ce niveau. Mais la structuration, cette fois-ci, est allée en détail. Nous avons spécifié les institutions de la République en trois catégories. Vous avez les institutions gouvernantes, qui est le président de la République, qui est également l'Assemblée et le Sénat. Et nous avons les institutions juridictionnelles, qui sont des institutions spécifiques, qui s'occupent de l'application de la loi dans notre pays, mais aussi de l'interaction des différentes institutions de la République. Nous ne sommes pas limités là. Nous avons aussi créé une différence en apportant une appellation consacrée liée aux institutions d'appui à la démocratie. Vous savez, il y a, de par le passé, des structures qui appuient l'organisation des élections, à savoir la CENI. Et dans cette partie, nous avons estimé que toutes ces institutions d'appui à la démocratie doivent être logées dans cette troisième catégorie. Donc, ceci étant, nous pensons qu'il est nécessaire aujourd'hui pour que l'adaptation et l'apprentissage de la démocratie soient en phase avec la vision actuelle, que nous pouvons adapter ces institutions aux réalités de notre pays. Et pour cela, nous avons prévu ce qu'on appelle le droit romain. Tout ce que je viens de citer, faire de trois heures pour aller en détail. Mais je voudrais simplement clôturer cette partie par vous dire que cette deuxième partie part de l'article 41 à l'article 184. Parce que Alors, la troisième partie du droit de l'homme, après, nous sommes en troisième. Après, peut-être les deux rapports. Pour revenir. Donc, la troisième partie part de l'article 184 à l'article 205. Et cette partie nous parle de l'administration publique, l'organisation territoriale, les forces de défense et de sécurité, les traités et conventions, la révision de certaines constitutions et les dispositions transitoires et finales. Donc, voici les trois parties de l'article 1er à l'article 205 de l'avant-projet de la nouvelle constitution. Après ces trois parties qui constituent le corps, nous allons passer au chapitre, qui vont être des branches, et ensuite aux articles, qui vont être les feuilles. Et nous allons partir aux alinéas et au contenu de ces articles qui vont constituer les fruits de notre travail. Donc, je vais laisser le doyen d'abord traduire cette partie. E ko sagaraaji tati. Sagara arano on, o ittiri article 1 on haa article 41. Ɗimmol ɗon ko e 41 on non haa 184. E tataɓal ngal, o ittiri 185 haa 205. Ɗum ɗo woni tugaale ɗen tati. Tugalal aranal ngal e sikke fii mum. Tugalal ɗimmol ngol, ko honɗum wona wowleede ɗon? Ko honno leydi ndin jooɗori? Ko honno sariya on ñinnirtee? Ko homɓe ñinnirta sariya on? E nder ɗum ɗon, sariya kala sariya jano on si waɗaama, sariyaaji kere, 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 sifotooɗi, fese, fese, ɗum no nder ɗon, ko wiyetee loi organique. Tataɓal ngal, on anndi leggal ngal e min ka ɗaɗi, ɓe ngari ka binndeere. Jooni ene yawde ka kaaki, ka piindi, e ka dimle. Ɗon ko anndugol nii, ko homɓe jooɗii e laamu, ko honno ɓe jooɗori, ko homɓe sécurité on, ko honno jooɗori, ko honno enen e yimɓe, ko honno yuɓɓondirten. Ko honno kadi si tawii wonii ɗum no wuurdude, ko honno ɗum o wuurdude e ko honno wuurdirte? Haray ko sakkitol ɗum, ko honno ɗum ɗo ñinnirte? Ɗum ɗo woni sababu. Jooni non no honorable jokkiri non, tawi en gaynii ɗum ɗo, haray koye laamu non kadi, ka ɗaɗi. Ɗum non ko honno ɗaɗi ɗin, ko honno ɗum woni jokko. Arde kadi e ko ko wi'etee ɗo e institution ɗi, ko honno ɗi jooɗori, ko honno ɗi woni. Si arde e non e administration o, e sécurité o, arde kadi ko ɗum ɗo e ko ko jotee e ƴalee. Haray ko woni e jowi, ko woni e nder constitution o, teddungal men. Merci beaucoup, doyen. Effectivement, cette partie introductive permet de schématiser notre constitution à l'image de l'arbre, à partir des racines, dont le préambule. Donc le préambule, c'est là où nous tirons tous les éléments liés à notre culture, à notre tradition et aussi à notre histoire politique. C'est là où nous réaffirmons également l'engagement de la Guinée vis-à-vis au traité de convention que nous avons signé à l'extérieur. Alors, cette partie préambule constitue les racines et le fondement sur lequel est assise notre constitution et aussi structurée. Les articles de notre Constitution par l'article premier à l'article 40, qui est la première partie du code de l'arme, l'article 141 à l'article 184, la deuxième partie du code de l'arme, et de l'article 184 à l'article 205 pour compléter le tronc de l'arme. Maintenant, les branches que vous ai parlé tout au début de la première partie, qui fixe les droits et les devoirs. Je m'en vais vous livrer quelques fruits de cette partie. Parce que si nous schématisons à travers l'arbre, il faudrait qu'on aille au fruit de l'arbre. Et nous devons goûter aussi à ces fruits pour savoir si ces fruits sont succulents ou amers. Donc, je m'en vais vous livrer le premier fruit de cette première partie. Alors, dans cette première partie, oh, en fait, je voudrais juste rappeler le fruit. On ne va pas revenir sur la lecture. Je sais que nous avons affaire à des intellectuels. Donc, par rapport aux fruits, je vous donne deux fruits par rapport aux droits et devoirs. C'est-à-dire la partie qui parle des droits fondamentaux. Le premier fruit, c'est que désormais, la Guinée a choisi, à travers, bien entendu, ses représentants au CNT, de donner la gratuité de l'enseignement et de l'éducation et le maintien obligatoire de nos enfants jusqu'à l'âge de 16 ans. L'âge de 16 ans. Jusqu'à l'âge de 16 ans, tous les enfants de Guinée doivent être à l'école et maintenus obligatoirement à l'école. Ce qui n'était pas de par le passé. Parce que nous savons, bien entendu, que l'abandon scolaire ou le manque de moyens des parents pour maintenir les enfants à l'école constitue un fléau déjà que nous devons lutter. Donc, pour parer à cela, désormais, il est obligatoire pour l'État et il est obligatoire pour les parents de maintenir les enfants à l'école jusqu'à l'âge de 16 ans. Ogo. Jooni non mi woni fii leggal ngal. Iw ka ɗaɗi, haa ka binndeere, haa ka cardi, haa e woni fii piindi. Jooni non ko fii dimɗe ɗen. Dimɗe ko yaltirta e telen ma constitution goggal. Jamaa men on, ko go'o go'o on, ko anndugol si tawii go'o go'o dimɗe ɗen no lewni, kaa hiɗe haaɗi, kaa hiɗe riggi, kaa hiɗe weli. Jooni non, dimɗe arane ɗen ko yalti e mu'un, go'o go'o e nder o constitution men, ɗen haldi e fotti e mu'un, haray kala paykun jibinaaku, ko yo janngu ka lekkol haa o heɓa duuɓi 16. Ɗun kadi hara ko sariya. Hinaa yo baabaajo salo, hinaa yo neeneejo salo, hinaa yo paykun salo. Ɗun kadi hara hinaa e hoore o yoɓata. Hay huunde o yoɓataa. Duuɓi 16 hara o janngu. On anndi, ƴetten jooni paykun kun, o naatiri duuɓi 6 maa duuɓi 7. O janngii duuɓi 16. Ko gouvernement on, fayda tampiti fii ngurndan makko ɗan e jannde makko ɗen. Haray on tawi, o heɓii duuɓi 23, o heɓii duuɓi 24. On anndi haray makko woni makko ba, haray fayda on sari sari on heɓii e makko. Ɗun ko arano e dimɗe heɓii, premier fruit. Merci beaucoup. Alors, le deuxième fruit que je vais vous livrer, c'est que désormais, dans cette première partie, de l'article 1, l'article premier à l'article 40, Aujourd'hui, à travers le CNT, qui est aujourd'hui la représentation nationale, donc l'Assemblée dynastique de la transition, nous garantissons désormais la couverture santé universelle à tous les fils de Guinée. Et pourquoi ? Parce que nous savons que la santé est tout. Si on a la santé, tout le reste, ce sont des bonus. Et un peuple qui n'est pas en bonne santé ne peut pas aspirer à la production. Il est extrêmement important d'abord de garantir la santé de tous les citoyens guinéens avant de penser à la production, même à l'éducation. Pour que tu étudies, il faudrait que tu sois en bonne santé. Donc, désormais, la couverture sanitaire universelle est une obligation de l'État pour tous les citoyens. Ça, c'est le premier point. Awa, yimɓe ɗimme ɗen, ko dañaande o constitution, ko tele ɗum enɗal ngal. E fof eɗen qirriti, jaɓi, wondema a janngi woo si a seli, a rewi woo si a seli, a golli woo si a seli. Jooni, haray si leydi men ndin, laamu men ngun ƴettay cellal jamaa on, ɓe jogora ɓe ɗakkinde. Ittiri jooni, haray kala ko fewti cellal jamaa on, gouvernement on ƴettay fii mun. Ittiri ka on tigi jibinaa haa ko o faati. Ɗum CNT on proposé. Merci beaucoup. Le troisième fruit dans cette partie que je vais vous livrer, c'est la possibilité aujourd'hui de chaque citoyen de saisir directement la Cour constitutionnelle en cas de manquement, en cas d'abus de pouvoir. Toutes sortes d'exactions sur les citoyens. Aujourd'hui, le citoyen lui-même, sans passer par une entité, peut saisir directement la Cour constitutionnelle pour porter plainte sur n'importe quelle autorité de la République. Et la suite de cela, c'est que désormais, nous avons inscrit en noir sur blanc, dans cette partie, le droit de pétition. Le droit de pétition est désormais constitutionnel. Et ce droit va être encadré par une loi organique. Mais je vous donne déjà l'avant-goût du contenu de cette loi organique. C'est que 5 %, si seulement 5 % du corps électoral signe une pétition, il est obligatoire que l'Assemblée se saisisse de cette question et que l'Assemblée fasse de cette question un point à l'ordre du jour et traite cette question pour l'intérêt général de la République. Ɗammal ngal, yimɓe tamɓe ɓen, ko tawde jooni, si goɗɗo heɓii namba, hinaa yo wi'u ko bee rew ka poliisi, ka gendarmerie, ka justice Dalaba, maa ka justice Mamou, haray kanko citoyen ɗo, himo ɓaawi ɓaŋanaade hoore makko, o yaha haa Konaakiri. O yiida e jonnaaɓe sariya ɗowɗoojo on, o wi'ee Cour constitutionnelle. O wullitoo ko ɓen ɗon. Ɗon anndi, ari jooni ɗo ko suusɗaa ɗum. A waawataa jiwde leyɗeele ɗen ka yahaa ton. Jooni, CNT on no proposa ni. E hoore ko yi'uɗen ko fof e lande e assises e rencontre ji, kala ko woni e ɗum. Jooni, e on tigi heɓu ndimu mum ngun e teddungal mum ngal, o waawa yewde, o yiida e haanɓe yiideede ɓen, hara o rewaa nano maa ñaamo. Ko hikki ɗon, ko si tawii tun, ko ɓe e nder jamaa on, njowo e nder 100, yurnitike tawi huunde kaari no muusi, tawi ɗum hawranaaka, maa hiɓe faalaa yo ɗum watte e ko golletee kon, si wonii ɗum njowo e nder 100, haray Assemblée nationale on, ɗon ɗoo ko CNT, kono on saa'i Assemblée nationale, haray no haani yooɗanagol ɗum ɗon, yurnitoo, heɓa sariya waawɗo wattude maa ittude ko ɓen ɗon jowooɓe e nder 100 wullitii fii mum. Pour être député à l'Assemblée nationale, il était question soit de passer par les partis politiques ou d'avoir l'âge de 25 ans. Le CNT a jugé utile de réduire cet âge. Désormais, pour siéger à l'Assemblée nationale, le jeune de 21 ans révolu, que ce soit une fille ou une femme ou un jeune garçon, a le droit de se porter candidat à l'élection de la députation pour être à l'Assemblée nationale. N'est-ce pas un droit ? Est-ce qu'il y a des jeunes dans la salle ? S'il y a des jeunes dans la salle, je voudrais savoir si vous êtes là. Est-ce que vous êtes content, oui ou non ? Et ça s'arrête pas. Ils ne sont pas obligés de passer par les partis politiques. Formidable. Jooni, yimɓe goo arde. Kono jooni en naati e sagara ɗimmo on. Article 41 haa ka article 184. Won ko woni ko cettaa nan ko lewru, ko fewti sukaaɓe. No ngeni adi jooni, e constitution ɗi feƴƴuɗon ɗin, hari si goɗɗo wonay naatoowo no faalaaɗo wonde député ka Assemblée nationale, go'o ko timmi duuɓi 25. Ɗiɗi, ko tawa ko e nder parti politique newnani mo yo président. Jooni ɗum alaa. Go'o, ina duuɓi 25 hannde. Si on tigi timmini duuɓi 21, timmuɗi tis, duuɓi 21 ɗi timmi, himo waawi wonde candidat. O rewataa kadi e parti politique hay gooto fii wonugol candidat yahugol ka Assemblée nationale fii yo wonu député. Ɗum ko sukaaɓe ɓen heɓi ngal polgal ɗoo. Ko ɗum non si honorable on lanndii, e ɗum ɗo hari nannga hari ko fii firaade. Sila ɗum sukaaɓe ɓen uddanaama duuɓi 4 e ɓen ɗiɗi duuɓi 25. Ɓe innaaka kadi parti ko e ley ko ɓe parti ɓe wonata candidat wonugol ka Assemblée nationale. Ko ɗum so lanndii ɓe ka ɓen ɓe heɓinanaani. Si tawii ɗum no hollani on, ɓanngine onon sukaaɓe, wonde on hollani on. Merci beaucoup. Alors, toujours dans cette deuxième partie, je voudrais également vous livrer un autre fruit de cette nouvelle constitution. Et ça, ce fruit concerne les personnes vivant avec handicap. C'est la première fois dans une constitution qu'on écrit noir sur blanc la garantie du bien-être des personnes en situation de handicap et leur accès aux infrastructures à usage public et aux moyens de transport public. Désormais, toutes les infrastructures publiques doivent être dotées de rampes personnes en mobilité réduite. Et tous les transports publics également doivent être dotés, adaptés aux personnes vivant avec un handicap. Parce que ce sont des populations qui sont une partie intégrante de la population guinéenne. Leurs droits ont été longtemps bafoués. Il est extrêmement important parce que l'handicap, on ne naît pas souvent avec, on le devient. Donc chacun d'entre nous ici peut être un potentiel personne vivant avec handicap. Awa, yimɓe goo no ari ɗoo, ɓee ɗoo ko fewti ko jubbunnaaɓe. Gasa sariyaaji buy e leyɗe buy, maa ka men ɗoo ɗoo ari ɗum e yejjita, maa no woppa. Ɓe inni jooni miskiino e on jukkunnaajo. Go'o go'o, kala biro, kala labtaani, kala ka janngetee, kala ka naatetee, maa ka yahetee fii waɗugol voyage. Ko en anndi ɗum fii ɓen jukkunnaaɓe. Ɗum non ko honɗum ɓe faalaa wi'ude ɗoo? Go'o go'o, si a yahii hannde kadi e biro woo biro, ko taw hara no moƴƴinaa ɗon, ka jukkunnaajo o waawata naatude. Hiɗon anndi woɓɓe maɓɓe ko e hoore welo ngon woni, ko hoore pineeji. Si ɓe wi'aama yo ɓe escalier, tippa ɗoo, tippa ɗoo, tippa ɗoo, ɗum gasataa. Jooni ko yo moƴƴine ɗon ka ɗaaki waali nder, hara ka wargal ɗoo ko ɗin, o yaha haa ko haali nder, maa ko faala yaade. Si tawii jooni ko laana, woni ko train o, ko otowa, maa ko taxi, maa ko ɗum e ɗum, maa ko bus, si tawii o arii, haray na jooni ɗo koye, ɗo ƴawata, ko arata ko machine makko ɗum, hara no woodi ko ƴawata ɗon, ɓe naata, hara ɓe jillondiraani e goɗɗo. Ɗum kadi, hari o anndaaka fii ɗum. Kono sariya on ƴettay jooni fii maɓɓe, yo ɓe wonu e jam, ɓe wona hisuɓe, kamɓe kadi aranaa duñindirteeɓe. Si wonii kadi nokku goo ɓe arata, hara otooje no ngaari ɗoo fow, kamɓe kadi ɓe wonanta ɓe gaara. Ɓe jogii oto mum, maa ɓe jogii welo mum, hara ɓe mari kamɓe kadi ka ɓe yahata ɗon, ɓe mari place ka ɓe gaarata, hara oto an gaarataa ɗon, welo goo gaarataa ɗon, moto goo gaarataa ɗon, ko kamɓe tun jukkunnaaɓe jeyi on place. Ɗum kadi yalti ka constitution ko teddungal men. Dehors des trois parties qui constituent le tronc de l'arbre, nous avons les racines, le préambule. Le préambule, je ne le répète plus, c'est nos fondements, c'est nos valeurs, c'est notre fierté. C'est ça le préambule. C'est ce que nous avons rappelé dans ce préambule. Alors, je vous ai expliqué également que notre arbre a ce qu'on appelle des chapitres qui constituent des branches. Notre constitution a aussi des feuilles qui constituent des articles. Notre constitution a aussi des fruits qui constituent les alinéas, donc le contenu des dispositions des articles. Alors, cet ensemble, vous l'avez déjà en tête. Et je viens de décliner quelques fruits de cette nouvelle constitution. Ce que je m'en vais vous dire, cela doit vous pousser aujourd'hui à lire cette nouvelle constitution, donc l'avant-projet de cette nouvelle constitution. Et pour cela, le CNT a créé un site. Aujourd'hui, nous sommes à l'ère de l'Internet. Chacun de vous a à peu près un téléphone Android. S'il l'a pas, son enfant a. Et tout le monde va à l'Internet. Parce que la plupart communiquent sur WhatsApp et sur Facebook. Ce que nous vous demandons, c'est de marquer 3W, donc www 3 point, ça fait 3W, débatcitoyen.cntgl. Ça, c'est le site où on a affiché la nouvelle constitution. Nous avons quelques copies que nous allons donner après aux responsables des partis politiques, des entités qui sont là. Une copie pour chaque entité. Mais nous n'avons pas de copie pour tout le monde. Mais nous avons déjà affiché ça à l'Internet. Donc nous vous invitons à aller lire l'avant-projet de la nouvelle constitution pour connaître les autres fruits. Ça, c'est l'avant-goût qu'on vous donne. Il y a plusieurs autres fruits que je n'ai pas expliqués ici. Si vous lisez, vous-même, vous allez découvrir ces fruits-là. Puisque nous avons dit que c'est un débat, c'est un échange, voici quelques éléments, quelques fruits de la Constitution, depuis ses racines. Ɗon non kanko, honorable, e groupe mo ardi on fop, délégation on fop, hiɓe jooɗii, hiɓe heɗitii en. Si tawii no woodi gaa waawuɓe lannditaade goɗɗum, ko ɓe faamaali, ko min mi firi kon, maa ko kanko o yewti kon, hara yo ɓe lanndito, min ɓurta jalbinde.